still don't know who I am, but you're right there. I know you care. When life gets hard, I can always run home. And now I realize that nothing I could ever do will make you turn away. No matter how much I mess up, you will always love me. I'm disrespectful. Sometimes I can be wild, but I'll always be your baby. I'll always be your child. I am growing up now. Time goes by so quickly for you, but I'll slow it down. I'll be around because I realize that nothing I could ever do will make you turn away. No matter how much I mess up, you will always love me. And there will be a time when I'm ready to leave, start a family. I love them like you love me. And when it gets cold, they'll have me to hold. And I'll tell them, don't you realize there's nothing you could ever do to make me turn away from you? No matter how much you mess up, I will always love you. I will always love Tell me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love.
Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Happy Mother's Day, Mama. Thank you sa mga sakripisyo mo para sa amon, sa pagpadako mo nga may kahadlok sa aton nga Ginoo, kag ang pagtudlo mo sang maayo nga batasan sa amon kag sa adlaw-adlaw nga ara ka sa amon. Loyo madamo gid ni salamat. Happy Mother's Day, Mama. Palangga ka gid namon. Happy Mother's Day, Mama. Salamat gid sa pag-atipan kag pagpalangga sa amon. Pagpadako mo sa amon nga may pagsalig sa Ginoo kag salamat sa paggabay mo sa amon mga problema. Happy Mother's Day, liwat. I love you, Mama. Bulahan ang mga iloy sang panimalay nga ginatubos ang tanan para mahatag sa kabataan ang kabuhi nga matawhay. Salamat nanay. Magpamati sa Mother's Day Special sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Salamat nanay. Ang oras ay 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 7:13 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. Can't buy your loving, it's never enough. I took that girl on a trip, cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love, not war? Oh, can we just Hey, hello. Hello mga langga. Love lang. Not one. now I'm paying for it? Welcome sa giyapon rin sa aton nga programa para sa ano nga subong? Webes ka desyon. Mayo 6, 2020. Oh no. I did trust you. Mayang gabi sa aton nga mga kalagad sa 16 Kabanwahanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka barangay sa siyudad sang Rojas. Sa aton mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Paras, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Siyempre, nagapalabot makita. Active. Siyempre, Siyempre, nagapalabot makita sa pagtawyaw sa mga kalagad natin nga nakatutok sa aton. Live na live. Diba? Alive and kicking. Grabe damo na comment sa aton nga Facebook live streaming. Pinaagi sa aton nga Facebook page nga Kasak. Happy listening. Happy Thursday evening, mga langga namon. Hi!
Thursday na, fresh ka pa ba? Ay, Diyos ko. Look at us. DJs nyo, pagod na. Hindi, Parang gihapon mga kalagad sa pag-serbisyo sa inyo. Sa gihapon sa di man kamabayin sang Pilipinas, kag sang kalibutan. Nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Kadera FM. Pinaagi sa pagdumala sa Capiz Diocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, at ang program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagaton partner, technical alagad Maria Jean Lorene Balgas. Halabira. Mga kaupo din naman sa mga gabi, ining ang DJ mainit, pas tinapay kagkape, DJ Yummy. Ganyan naman yung DJ nga kasing anyag sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa, gindihon para sa tanan. Bata ka man o konti gulang. Sa sining malinong ka malamig nga kagabihon. Utanta ka. May problema ka? Istoryahan ta. Dali na! Yeah. Bakit naubog ka lang sa kanton? Nangubog ka na pero sa artist life, no? Diyos ko naman. Anyway. Kap, alatawan ka kapoy tano. Saan niya galing ng hangin? Napuno na sang hangin. Anyway, mga langga. Kamusta ka mo? Nakapanyapon na bala ka mo? Or nakaluto na? Iban sa inyo, nagapangita pa lang, no? Nagapangita pa lang sa kung ano ang pwede. Maluto sa buong gabi. Kami di amuman, no? Aside sa dawala gid panyapon nga mag-aabot, no? Ano na lang, mangita kita. Kararuto na lang, no? Actually, ako yung may kape. Kape gano. Kape gadohon man gyapon. Hindi kape. Ano ako, magkakailangan si energy. Kinakailangan sa energy para sa mga langga naton. Kahit tungod sa mga gabi. Oh my gosh. Why? Wala lang tanis ang tangisay. Tangisay, arte-arte yan. Ato, DJ pretty or DJ sexy? Depende. Depende. Hindi, I mean, syempre, Diyos ko naman, ang aton nga mangin tupik ko sa mga gabi. Isa na naman ka, tawag sini, isa na naman ka, tupik ko nga tanan kita, balan ko makarelate. Kaga, we hope mga kaalagad nga upod ka mo sa amon sa sining edisyon sang istoryahan ta, very advanced na. Yeah. Yes, we will have our Mother's Day special sa mga gabi. And kung may ara ka mo sang mga message or inyong luyag nga ipahibalo sa inyong mga nanay, wala pa itong question, no? Wala pa nagtungan. Oo. Ay, nadula to technique. So, we hope mga kalagad will have energy and time and we spread love today. And perseverance. Perseverance. Kay tungod para ini sa mga nanay naton. Oo, kag imuon ta ninyo nga espesyal nga gabi para sa aton nga mga Iloy, sa aton nga mga mama, sa aton nga mga manang, mamis, Mag-smile ka, Tom. sila pasalamatan, Tomas. Nawala gid, no? Nagpositive pa. Wala naman, nanay si Tommy. Hindi nakapauli. Anyways, para ini sa aton nga mga lola man, no? Sa lola sang Panimala. Pagsubong man aton mga ante.
Sabong man ang mga tindog nga iloy naton sa sining mga tinion sa aton nga kabuhi iyatang taining na sambitan nga adlaw supposed to be May 9 no? Sa Domingo pang adlaw pero napa-advance kita kaya wala naman kita sang program no, sa Domingo nga adlaw. So, kabay finding nga gabi, mapunan sang pagpasalamat, pagpalangga, kalipay, pagkilala o kon pagpasidungog, paambit man, no? Para sa aton nga mga dakilang nanay. Para po sa inyo ito, nanay. Shout out na kay mama dyan, ho? Hindi na ko uwi dyan. Matagal pa yung 15. Oo, no? Next week pa ito yan. Ang tagal-tagal pa. Ibi na yung Mother's Day. Minagani. Tari ko mag Mother's Day, susunod din ang mga 16, diba? Para bongga. Sana naman yan. Makita naman ang kinukulan. I-transfer ganyan wala para sa Nag-request ko ba yung transfer mo? Kaya syempre, we all want our mothers to feel nga special sila. Sa Mother's Day, sinibalan mo naman mga nanay natin subong. Hindi niya pwede ang hindi cash. Kung hindi rice cooker, or kung hindi gamit sa balay, cash. Mga refrigerator. Nice! Para sa iba, washing machine ginhatag. Grabe. Hindi ka dyan. Deserve mo na sa atong mga nanay. Problema, kay matag na sa mo, kagwapo lang gid. Naingit ako, Amo lang ginaya mo. Pasensya kita, ma. Pasensya gid yan, man. Ano mo na kay gwapo bata. Diyos ko, Lord. Ang masama niya, hindi magpuli. Ano mo na, ma? Kasi adapt ka lang yun. Diyos ko. Ay, matipon, Tom, gamo palagbungon dito mo. Sige, mga langga makalagad ko muna man, no, ang magabida sa buong gabi, especially inyong mga iloy, yung mga nanay, yung mga mama, yung mga lola, yung mga ante, no, pinaagi sa pagpaambit sa inyong mga mensahe sa ila. Ara na, naka-flash na sa aton yung screen, no, ang aton nga istorya pamangkot of the night. Ay, may nagaling tawag sila. Istorya pamangkot of the night. Basahin mo na! Okay! Yeah, go na! Para dire-diretso na kita mga kaalagad. Yes, ang aton nga mangin na istorya pamangkot of the night. Kung may mensahe ka subong para sa imo nga iloy, ano ina kagngaman? Ara, may mensahe siya. Makaon. Ay, di! Hindi, magtanto ka! Okay, sige. Bye-bye. Okay, sa liwat mga langgaton nga istorya pamangkot of the night. Kung may mensahe ka subong para sa imo iloy, ano ina kagnaman? Pag gusto ka mo ano luyag nyo ipalabot, ipaambit ng mga tinaga para sa inyo nga mga iloy. Para at least advance ang inyong greeting subong kay base sa maabot ka Domingo, busy ka mo. Or base ang iban, no, ara sa abroad, para at least subong pa lang na intindihan na or nahibaluan na sang aton nga mga iloy. Ang inyo nga mga luyag ihambal sa ila. Screen record nyo lang, yung pag-greet. Oo. Yung pag-greeting sa Kadar FM. Nanging tulay ang Number 8 nga, Ano na? Ang number 8 nga, radio station. Oo, sa Kadar FM, ang numero 8 na radyo. Sa Rojas City, Capiz. At least, di ba? Oo, at least, ara sa number. Oo, di ba? Ara sa number. Okay, sige na. Key in na sa inyong answer. Key in. Ibutang na pwede ninyo ma-comment inyong mga sabat, mga kaalagad. Kag for tonight,
may 5 naman ka mapalaron ang mga tagdaog sa aton nga pahampang sa kahanginan. Paano? Simple lang. Tulog ka mo. Ay, hindi. Hindi, no? Tutok lang ka mo sa aton nga programa subong nga gabi. Then, magsabat sa aton nga istorya pamangkot. Kadungan sa inyong sabat ang inyong lucky number. Pili lang ka mo from 1 to 20. Pauna-una lang ini mga langga. Again, 1 to 20 lang. Para dira kami mabunot karon hindi mas-spin. Mas spin, Mas-spin oo. karon. May ruleta kami. Oo, sang aton nga mangin madinalag-on. May ruleta. O, ari sa likod, bilog, galibot na siya, guys. Ato ganito ang cellphone sa piyak. Alaga, Jin. Paano lang to. Kay subong mas pina kami. Pwede gid ka. Tapos ang Pwede tanan man niya, oo. Hindi, amat-amat pa ng iban, no? Nagtutok sa aton. Sa aton mga Facebook Live viewers, pwede ma-share nyo, anay, aton nga live streaming subong nga gabi para at least damo kita no maka-feel sa vibes no sa Mother's Day special sa 88.1 Kadar FM. Tani no ang mga daog subong gabi sa kanana. Yes, oo. Sa Kailoy. Sa Kailoy. Oo. Oh, number 1 ang daan si Mama Lorna, oh. Pero sige, mahatag kita special prize. Yes. Subong na natulawagan. Okay, wala tayo mahalangan naman dayon eh. Para sa mga gusto ya mag-join, galing dali lang sa sa Facebook Live. Pwede ka mo maka-picture nga nagatuto ka mo or nagapamati. Paano ito Oy. wala nagapamati sila? So, nagatuto ka mo no, sa aton nga live streaming subong nga gabi, kaupod ang inyo nga iloy. Abe, ang maswerte ng tagdaog subong nga gabi magabaton sang cash prize. Wow! Cash prize! Courtesy of Palagad Rhea. Gob Nonoy. Ano joke? Kailangan mag- Wow, Gob, baka naman Gob. Si Gob pag hindi sponsor. Hindi may cash prize ka madagaan. Karon lang nato nawagod kay ilang taon ko taanay no ang baul. May unod pa. Pwede ba malaka mo no sa Ceciliohon no? Nami ganun na mabugat. Oo. At least pagbuha nyo din sa Kadar FM, no? Nagabalo ba kintol ka? Dalon nyo ang mga pisuson. Sa aton yung mga kalaga nga nagatutok sa aton sa Facebook Live. Paki-share, nice ang aton nga live streaming. Then, pwede ka mo ka-picture, no? Kaupod. Kaupod ang inyong iloy nga nagatutok sa aton nga pagpangalagad subong gabi. Kay magabaton ka mo sa lang. Ang mapilian naton, magabaton sa karon no, magabot si Father Mark. Mas may padidugang. Sana lang ganito. Sana lang malawag. Sakto ang fruits ang binadlisan ni Padre. Ito na itong nga director, ha? Wala Padre, araw na naman sila. Para mapapremute, ha? Hindi, sigurado na may cash prize ka nang iatag sa atong nga tagdaog. Yes, of course. Maalwan yung kita. Katungod maalwan ang aton nga mga kalagad nga nagapaambit sila bulig diri. Nanging maalwan man ang Kadar FM, ang Social Action Center para sa pagpalabot sang bulig sa ilan. Para ini sa aton nga iloy, no? Hindi man isang dako-dako gid. At least gamay-gamay. Ano ato ko no? Hindi, sigurado makabakal na nisang pwede mamut ani nanay. Tani ako magdaon. Kaya makabalo na kaya kung ano gusto sa kun Iloy sa Mother's Day. Ay, mo Isa ka bucket, hindi. Isa ka bucket sa fried chicken sa Jollibee. Diba? May na lang yung gusto sige yan. naman ako baklon. Sa may drama ko din. Tapos hindi mo lang pag hindi mo lang pag ibuta-ibo pangalan, syempre. Ay, message ito na ako magulang mo. Join na kami. Oo. Kanugun. Pumugas-bugas man niya. Salamat sa mga langga natin yung mga kalagan nga nagatutok sa aton sa Facebook Live. Pwede ka mo no maka-join sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Pinaagi sa pag-share sa aton nga live streaming and then pag-picture
nga kaupod ka mo sang inyo Iloy, kag i-comment lang sa ato yung comment section kaya ato nila nga i-feature karon. Wow! Yes, Yes! sa ano, sa radyo. Mina lang. Ano record. Paano na ba eh? Pwede tula o Oo, binalaybay, pwede. no? Or effort dapat. Tula namin Tula para kay nanay, no? Nanay. Binalaybay para kay nanay. O, di ba? On the spot, no? At least, mabalaan natin kung anong unod sa iyo tagipusoon subungan mga tinion, di ba? Kag kumpara kay nanay, nag-ano gid siya, nagbuso-buso ang atong pagpalangga. Na- Wala kita padudulaan sang words kung tula lang As imo in. kahagahambalon. Sa aton nga mga kaalagad nga nagatutok sa aton sa radyo, pwede man kamo maka-share. No, aside sa aton nga pahampang sa kahanginan subong nga gabi, may ara kita special man nga papremyo sa aton nga mga nanay. So para sa mga live viewers na hambalta na kagaina, para naman sa nagapamati sa aton o nagatutok sa radyo, pwede ka mo makapaabot no sa inyong entry pinagi sa pagsulat sang tula. Pag gusto ka mo kung ano kalawig nga aton basahon diri karon. Tula, pwede nga Tagalog, pwede iligay nun, pwede English, pwede Spanish, pwede Latin. Depende sa inyo. Basta para kay nanay, para sa aton Iloy, para sa aton nga mama. Okay? So, klaro ha? Okay. Sige, mag-greet nanay, no? Pwede makarequest sa mga ambahanon ninyo mga langgaam. Oy, aring dakilang Iloy man, Ma'am Lorna Francisco Valencia, mayong gabi. Ariya, sigurado, gidyang damo ni sang kwan, No. sang mga tinaga, no, nga malaragway, kag mapaambit, kung mahambal sa iya nga nanay, si Ma'am Lorna, kay siya mismo, no, isa man ka nanay. Advance Happy Mother's Day, Ma'am Lorna Francisco Valencia. Salamat sa pagpalangga at suporta sa Kadar FM. Kay Ma'am Angie Javier, mayong gabi. Kay Ma'am Monique Alvarez Danseco, kay Sir El Chapo del Guzman. At ito rin, Oo. dakilang ina, dakilang lahi. Kanta na yan. Dakilang lahi. Agoy. Advance Happy Mother's Day, Nanay Annalyn de los Reyes Julia. Hi, Nanay. Advance po. Shout out sa kay Kuya Kiko at Jose. Ay. Ay, Happy Mother's Day, Nay. Punta ka na dito, Nay. Kay Ma'am Melba Agabe de la Peña, mayong gabi man. Si Oy. Sir Leandro Had, may ara na Yan, na siya karoon na lang na. Karoon na lang na. Subong na? Sorry. Nakita ko pala ang mga emojis, dumatangis mata. Pero karon naton basahon tanan ng mensahe ninyo. Sir Leandro Had, no, kagabi daw wala nagkagabi isang Tuesday wala katag si Sir sang number. Sir Leandro, no, pwede ka ka-join sa atong pampang sa kanginan. Ibutang lang imong nga number, no, kay sabat ka siya. naman sa aton nga pamangkot. 'Cause we was arguing. Kay Ma'am Georgie Danielas, good evening. Keep safe. Salamat, Ma'am. Keep safe always. Okay, thank you so much and happy watching kay Jaymar Abonyawan Ayosa. Maayong gabi DJ Yummy kay DJ Pretty. Ay, salamat. Maayong gabi man sa Kay imo. Dorothy Joy Bilyoso Danielas. Muna siyang ligat to? Hindi. Hi daw, hi. Hello, Ma'am Dorothy. Sa JD's Wardrobe. Wow. Hi! JD's Wardrobe. Pwede kami ka-endorse. Salamat din sa pagtutok sa mga gabi. Aba. Ara na Good siya. evening, DJ Yummy kay DJ Pretty. Keep safe always. Shout out ko lang ako nga cold-blooded. Cold-blooded. sana all. Cold-blooded nga amigo Jaymar Abonyawan Ayosa. Ay, happy mansari daw. Ay, iba. Happy mansari. I love you always and more memories to come. Wow, thank you so much, Ma'am Ronaline, sa Two Sisters OS. Hello, good evening. Good evening. Good evening. May pa-heart man si El Chapo del Guzman. Salamat. Ari pagid si Maninoy. Maninoy! Good evening, Maninoy kag Maninay. Kag sa tanan nga mga nanay, happy Mother's Day to all the nanays out there. God bless us. Wow. Ay, di, para kitsal sa tanan. God bless us.
Sa mga nanay ka? Kay Ma'am Mia Joy, kay Mia Joy Caldeo, mayong gabi. Kay Ma'am Marwinda, mayong gabi. May pa-heartman si Ma'am Marwinda. No? Happy Mother's Day. Sige, nag-answer na sa Ma'am Lorna. Sige, Ma'am, basahon ta na karon, Ma'am. Okay. Alright, sige. Sa iban pa, no, sa subong lang nagtutok sa aton or nagapamati sa radyo. Again, special ang aton nga adlaw subong. Magsabat lang kamo sa inyong magsabat lang kamo sa aton nga istorya pamangkot of the night nga. Kung may mensahe ka subong para sa imo nga Iloy, ano ina kag ngaman? Liwat, kung may mensahe ka subong para sa imo Iloy, ano ina kag ngaman? I-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number 0907-621-6650. sa liwat 0907-621-6650. Kag para naman sa mga kalagad naton, no, nga gusto magdaog na sang cash prize para sa Yes. ilang nga mga nanay, para may gamiton kita sa tion sa Mother's Day sa Domingo. Sa mga nagatutok sa aton sa Facebook Live, pwede ninyo ma-comment do ang inyong nga picture ko upod si nanay nga nagatutok sa aton nga pagpangalagad sa buong gabi o sa aton nga live streaming diri sa Istoryahan Ta. Sa mga nagapamati naman sa aton sa radyo, pwede makadaog sang cash prize para may pangregalo kamo kay nanay ninyo pinaagi sa pagpadala sa inyong mga tula or tula, Hiligaynon, Tagalog, or English, no? Nga para sa kay nanay ninyo. I-text lang ina, no? Sa aton nga hotline number sa liwat 0907-621-6650. Ay, si Kuya Sai, pa-shout iba? out watching from Tagaytay. Iba! Hi, Kuya Sai! Happy Mother's Day Annyeong! advance. Happy Mother's Day sa iyong Sa iyo. mabuting may bahay. Happy Mother's At sa Day iyo sa din. iyo po, Kuya Sai. Dahil isa ka ng dakilang nanay. I miss you here, Kuya. Sana soon. Makabalik po kayo dito ng kapi. Kasi marami naghihintay sa inyo dito na halamang dagat. Alamang dagat. Okay, maayong gabi man kay Sir Dan Aguirre. Good evening mga kaalagan. Hi, good evening man sa imo. Kag kay Sir Benedicto Aquilio. Alright, salamat. Keep on commenting lang, no? Keep on sharing your thoughts mga langga diri sa ating pagpangalagad. Kag for the meantime, maga-play kita anay, no? Sang first song naton subong. Hello DJs, paano mag-comment picture sa live? Ano na lang, message na lang, no? Pwede man message nyo lang sa Kasak or sa Capiz Archdiocese Sensak. Oo. Pero pwede, no? Sa comment section na, YouTuber ka. Sige. Ara dira sa kilid. Oo. Ari, may ara na picture ho kung paano ninyo i-comment. Oo, sige. Basta nangyari na ma'am sa write a comment. Or kung hindi niyo ma-comment, pwede ma-send na lang sa Kasak nga Facebook page. Yeah, Ining inyo oo, nga pwede. ginatutukan sa buong gabi. Or sa Capiz Archdiocese Sensak nga Facebook account. Alright, 7:39. May gabi kay Ma'am Joe Paz, Banzanares Ocando. Hello mga Lodi, gwapa Mike, gwapo real, may gabi lang sa inyo. Halong gikita tanan-tanan. Salamat Ma'am Joe Paz. Hi, good Halong ka man evening. da always, Ari, ma'am. may gapamati ko na. Good evening, DJ Yomi, kag DJ Pretty. Send siya gid mahina akong signal sa FB. Pa-shout out sa akon mama nga si Mama Maribel Fabrigar. God bless and keep safe everyone. Pero gapamati ko sa inyo radio frequency sa akon CP. Hehe, love you all. Sino yan? Si John Kenneth Fabrigar. Ay, idol Dyan, ko ni ha? kabata, ha? Yan, matuod na mo ni Idol. Oo, idol, grabe. Sabi Wait. ko sa iya, grabe duality sang tingog niya. Actually, pwede muna kami libuslan ka. Oo, di ba? Makita na kita sa sunod nga mga inadlaw. Malay sige. natin, di ba? Happy Mother's Day sa Kay Mama. Kay Mama mo. Dali lang, Mama Maribel Fabrigar. Dara sa Maayon, Capiz. Oo. Sige, salamat gid John Kenneth. Alright, magabalik kita mga kaalagad matapos ang mga matahom nga ambahanon. Kag again, no, ulaton namon inyong mga messages. Kag sumumano ninyo nga
entry sa ating Yes. special promo. Joke. Special promo. sa ano man, sa special... Sa atong special episode. Okay. Yes. Basta mo na ano siya. Money can't buy back. 7:40 mga langga, mga labas siya, bikini. Magabalik kita matapos ang mga matahong nga ambanon. Standby! May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. The most music in the evening. Sa
when I came into this world. I held on longer to training wheels than the other boys and girls. I kept on falling, you kept on pushing, telling me I could fly. You had me each step of the way. No matter the season, you willingly, quietly, patiently gave, and I'm grateful for a mother's love. High school dances, screaming matches, heartbreak. I was clever, I knew better, and I moved far away. I kept on falling, you kept on pushing, telling me I could fly. You had me each step of the way. No matter the season, you willingly, quietly, patiently gave, and I'm grateful for a mother's love. And when you grow frail, I will never fail to push you along till you fly. I'll have you each step of the way. No matter the season, I willingly, quietly, patiently stay, 'cause I'm grateful for a mother's love. I was crying when I came into this world. The most music in the evening. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM. DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM. Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, DWBS-AM-FM. Legazpi, DWMX-FM, Isabela, DWRVAM. FM, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, DZEA-AM. Lawag, DZGN-FM, Sorsogon, DZJO-FM. Baler, DZNS-AM, Vigan, DZPAAM. DWWM-FM, Abra, DZSB-FM. Calapan, DZUL-FM, La Union, DZVT-AM. FM, Occidental Mindoro, DZWM-AM. DWTJ-FM,
Alaminos, DZWT-AM, DZWR-FM, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Radio Maria, Tarlac, at Radio Veritas, Manila. Sa Visayas, DYAF-AM, Bacolod, DYDM-AM, Maasin, DYKA-AM, FM, Antique, DYMI-FM, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, DYRD-AM, FM Tagbilaran, DYWC-AM, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDW-FM, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, at sa Mindanao, DXCP-AM, General Santos, DXDB-AM, Malaybalay, DXDD-AM, FM, Ozamis, DXGD-AM, Bongao, DXGN-FM, Davao, DXHM-AM, at DXDV-FM, Mati, DXMM-AM, Hulo, DXSN, Surigao, DXMS-AM, at DXOL-FM, Cotabato, DXND-AM, at DXDM-FM, Kidapawan, DXOM-FM, Coronadal, DXVP-AM, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Happy Mother's Day, Mama. Thank you sa mga sakripisyo mo para sa amon, sa pagpadako mo nga may kahadlok sa aton nga Ginoo, kag ang pagtudlo mo sang maayo nga batasan sa amon, kag sa adlaw-adlaw nga ara ka sa amon. Loyo madamo gid ni salamat. Happy Mother's Day, Mama. Palangga ka gid namon. Happy Mother's Day, Mama. Salamat gid sa pag-atipan kag pagpalangga sa amon, pagpadako mo sa amon nga may pagsalig sa Ginoo, kag salamat sa paggabay mo sa amon mga problema. Happy Mother's Day, liwat. I love you, Mama. Bulahan ang mga Eloy sang panimalay nga ginatubos ang tanan para mahatag sa kabataan ang kabuhi nga matawhay. Salamat nanay. Magpamati sa Mother's Day Special sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Salamat nanay. Agud amnikan batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan, sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod.
Nagapangamuyo kami para sa aman mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga huna-una kag lawas, kabakot sa ila kinsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Hindi maon ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Ang oras ay 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:03 sa gabi. Mama told me stop playing. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Alright! Kibot ka, girl. Balik din sa ato nga pagpangalakad sa istorya ta sa gihapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. Alright, nakapanyapon na, nakatimo-timo na. Ay banda puro pa simple na. Nagapaway-way na. Pero ginagamo mangyapon na mo dili sa kanginan. Alright, salamat mga langga, no? Kadamo na sa mga greetings, kadamo na sa mga entries nila. Oo, Sa ato grabe. nga Mother's Day special, no? Nga papremyo. Ang iban may nag-send na diri, no? Sang ilang nga mga entry, nakaupod si nanay. Yes. Nga nagalantaw sa Facebook Live. nagalantaw sa ato programa, Istoryahan Ta. Sigurado may magdaog na ganiya. Kay bisan sa text man, no, may ara sang mga nagpadala sang ilang tula para Yes, kay oo, nanay. grabe. Remind Bongga lang gid sa yan. liwat aton mga kaalagad. Sa aton nga Facebook Live, no, sa aton mga Facebook Live viewers, paki-share anay sang aton nga live streaming sa bunga gabi. And then i-comment or i-send sa aton nga Facebook page ang picture nga galantaw kamo kaupod ni nanay nimo. Kay ikaw ano nga pinagpindot mo dahil. Ikaw kung sinanay mo no may mo nga maka ang tawag sini makadaog no sang papremyo kon cash prize nga pwede no nga magamit natin sa Mother's Day. Hindi man sang dako pero gamay.
Hindi man ako, hindi man gamay. So, Sakto lang. mga 30 pesos, okay naman agora. Sige lang Ay, Diyos ko. i-comment lang ninyo mga langga or message sa aton ng inyong nga picture. Kag sa mga nagpamati sa aton sa radyo, pwede man kamo magdaog sang cash prize, mahimo lang kamo sang tula para kay nanay ninyo. Wow. Kag i-send sa aton nga tay numbers 0907-621-6650. Garot 0907-621-6650. Kung hindi makamuya maka-picture, hindi makamuya maka-ubrasang tula, pwede makamuya ka-join sa aton nga pahampang sa kanginan. Lain pagid niya. No, para ini sa aton nga mga kalagad no, na nagatutok sa aton or nagapamati man sa aton nga pagpangalagad. Sa pinagi sa pagsabat nga sa aton nga istorya, Pamangkot of the Night nga. Istorya, Pamangkot of the Night. Kung may mensahe ka subong para sa imo nga Iloy, ano ina kag nga man? Cute. May padayag-dayag di. Oo, make your mama proud. MYMP. Yes Yay. Masart na taguro para Yes, oo. maubos na insigida. Una-una gini nag-message si Sir Leandro Had. Ang mensahe para sa akon Iloy nga nagtaliwan sang damlag lang. Ay, nay, kung sa diin ka man, subong, kag kung mabatian mo ini nay, palangga kagid namon. Balaan mo nay, kung paano ka namon gintatap sang ginatake ka sa high blood. Nga daw nangin bata ka na namon, ginahungit sa pagkaon kag ginapaligusan. Ay. Paano pa kita yung putang series ang ano? Isang background. Background. Oh, grabe sis. Ano nga itong gina? So, maswerte kita nga mga tawag sini. Mga langga nga kapareha sa aton nga ara pa aton nanay kag aton tatay. Importante kita bisa kabuhin naton aton nanay. Para hindi ko pa ma-experience, hindi ko pa ma-imagine ang kabuhi nga wala sina ako nanay. So, mabudlay, no, para sa isa ka bata. Siyempre, nga madulaan sa Iloy. But, tawag sini, shtoy. Ingay mo. So, thank you so much, Sir Leandro Had, sa tawag sini, pagpalapot sang iyang, tawag nga, hoy, Dominic! Yeah, istorya, no? Istorya. Nanay moments. Salamat, kid sir, no? For sure, no? Masadya si nanay dito. Kaupod ang aton mahal nga Dios no kay tungod man sa inyo no nga mapinalanggaon niya nga mga anak kag padayon lang naton nga pangamuyuan no si nanay kag subong man magbakas man kita no kag nagapaabot kita sa pagpakig-unong sa inyo. Salamat Sir Leandro Had. May nagatunog ang kwan kanina ang music. Din pa sino pa din may nagpadala? Dali lang gid. Si Ma'am Lorna Francisco Valencia. Si Sir Leandro Had, gali wala pa sang number. Lihog lang sir, no? Comment sa imong lucky number from 1 to 20 lang, pili lang da. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, ang gusto ko ihambal sa akon Iloy, ang words nga salamat kag I love you. Thank you kay napadako niya ako nga may takot sa Dios. Kag salamat kay wala niya gid ako ginapabayan. Bisan may pamilya na ako ara man sa gihapon ang suporta sa akon. Salamat. Number 15 kay Ma'am Lorna. Ay, muna gid wala iya nagauntad ang pagpalangga sang isa ka Iloy sa iya nga bata bisan pa nga mangin Iloy man ini no magtukod man siya sang iya kaugalingon nga pamilya. Kag all out support gid si nanay sa imo ya. Happy Mother's Day to all hambal ni Ma'am Lorna. Sige, salamat ma'am. Diri naman sa aton nga hotline number. Thank you mama sa always nga pag-intindi sa akon. Bisan dungol-dungol ko kag wala kagid nakapuya sang badlong kag nakapuya. sorry. Wala kagid nakapuya sang badlong kag pagpalangga. Palangga ta ka mama, makabawi gid ko sa imo. Holata lang. Muna akong mensahe kay kung basi nagpabaya na ko sa kon kaugalingon kung waay mo ko ginbadlong. From Texter 3080, ang lucky number daw niya is 13. Diba? Texter 3080. 3080. Number 13. 13. Okay, salamat Texter 3080. Hambal ni Jmar
Abunyawan ayo sa ang mensahe ko sa akon mama bisan gapaugtas ko pero ginalutuan man ko gyapon niya. Mama, salamat gid kay ginapalangga tagid kamo ni Papa always. Always good health and stay safe lang, Mama. I love you. Hindi tabi uso ang punctuation. Cooler our number ko, number 6. Ano? Anong cooler our number? Napindutin lang ko ng cooler. Kaya kung saga automatic. Anyway, thank you. Salamat, Sir Jmar. Number 6 ko kay Jmar. Sige. Diri naman na ang mensahe ko kay Mama. Ma, thank you for everything. Thank you for the love you give to me, Ma, the best mother in the world. I have you. You are my hero. Thank you and I love you, Bisan. Though times I'm not in a good mood, but you're here. Gusto yung English, sir. Dali lang natugo ako nilong. Wait, Bisaya lang ka. Dali lang kita. But you're here at my side to support me, protect me, and also guide me. Stay healthy. Ang lucky number ko is number 15 from Texter 9201. 9201. Number 13. Number 15. 15. All right. Oh, doon sila Ma'am Lorna. Ay, hindi pwede. May number 12 15. na lang daw. 12. Number 12. Oo. Okay, naka-text ang si Gida ba? Gani man. Sabi ni nagatutok sa subong. Salamat, Gid. All right. Kay Andrea Alvarado, to my dearest and hardworking mother, Ma, I miss you. Tani malayo ka na sa sakit kag tani healthy ka pa. I love you, Ma. May ka deng yung number. Kay Ivy May Ditangco, good evening everyone. Just want to greet the superwoman in my life. Happy Mother's Day sa akon Iloy nga si Lorly Ditangco. I want to say that you really prove What mother should act in one family. You are true as ilaw ng tahanan because I am nothing in this world without the guidance of yours. You truly gave the light in my entire life together with Papa and siblings. No more words for you, but you know how much I valued and loved you. You are my first teacher and best friend as well. Once again, happy Mother's Day, Ma. Thank you for the unending comfort and love. Ay, grabe. Nagmamahal. Ivy May. Ditangco. Salamat, Ivy May. Hindi, Di ba? syempre. Very proud yun sa kay Babaya. Sa kay Ma'am Lorly Ditangco. Yes. Tanananan, tanananan, tanananan. Graduation, gali. Salamat, salamat, Ivy May, no, sa imong message para kay nanay. Buhos ng damdamin kung para kay nanay, di As ba? in. Ba lang dire-diretso kang magsulat, Unlimited diba? man, no? Oo. Thank you so much kay Ivy May. Message kay Mama. Ma, habang may buhay, may pag-asa. Kaysa aton pa nga buhi nga pigado, kaya nato ni kag ari kami mabulig kag magpalangga sa imo ni Papa. Mintras buhi ka mo. Mua, I love you. From Texter o from John Kenneth Fabrigar. Ang lucky number daw niya is number 19. John Kenneth, 19. Oh. Alright. Alright. Next, Ma'am Jo Paz, mayong gabi. Welcome mga Lodi. Ang God bless us all. Salamat yun. Ma'am, welcome. Kay Kuya Sire Rial. Pa-shoutout din sa mga nanay nandito sa Tagaytay ngayon. Oy! Kay Nanay Jing, kay Nanay Nelsie, at kay Nanay Aida. Hi! Hello po! Kamusta po kayo dyan? Magandang gabi po at advance Happy Mother's Day sa inyong lahat. Oo, nanay lahat yan. Oo. Ate Jing, kamusta si Rafael, no? Wala bang sunod yan? Ay, happy birthday nga pala kay Ate April. Ay, birthday niya ngayon. Oo, di birthday bukas niya, pa. pero May. Kay Ate April. Ano apelyido mo, te? Wala nadi. Wala nadi? And congratulations kay baby Alpha. Alpha, Tama? Oo, tama. Susunod si Omega na. Ay, sila all!
Anyway, may mensahe man isa pagid ka nanay nga sa nasa. Ay, grabe, Gidia. Okay. Tula, alay sa aking dakilang ina. Ikaw naman. Teresita de los Reyes. Mm. Dear Teresita. Sorry, Nay. Ano? Natawa ako, sorry, Nay. Tama na, ina-auto music. Okay. Nga naman si Kwan, ho? Okay. So, di na to. Alright, sige. Dear Teresita de los Reyes, ilang taon na nga ba ako? Wala na nga ako sa kalendaryo. Di bali, nasa bingo pa naman ito eh. Ano Kung wala na rin sa bingo, ano kung may edad na ako at isa na rin ina kay Jose at Francisco, bakit nga pag nagbibilang pa ako, wala sumagi lang sa Nay, budlay ba sa pagwala? Tuldok eh. Hindi ko tuloy madramahan. Liwat, okay. Daw tula, no? Tula ni, di ba? Wala ko di ko ma-stop. Teresita de los Reyes, ilang taon na nga ba ako? Wala na nga ako sa kalendaryo. De bale, nasa bingo pa naman ito eh. Ano kung wala na rin sa bingo? Ano ba kung may edad na ako at isa na rin ina kay Jose at Francisco? Bakit nga ba nagbibilang pa ako? Wala sumagi lang sa alaala ko. Ganyan nakahaba ang ilang dekadang pag-aaruga ng babae sa akin ay pinakadakila sa buong tiyaga akong kinalinga mula pa lamang sa sinapupunan niya. Babaeng kagalakay walang pagsidla nang marinig aking unang pag-uha. Pagluha mo, no? Pag-uha. Tangis, di ba? Actually, nagiging emotional naman ako. Pag-uha na magpahanggang ngayon, siyang nagpapatahan sa tuwing mga luha ko'y nag-uunahan. Siya lang ang may kakayahan na kapighati ay gawing kagalakan, sapagkat siya lamang ang nag-alay ng pagmamahal na walang kapantay sa anak na kahit ano pa ang gulang pinapangako pa rin na parang nasa duyan. Maraming salamat sa aking inang dakila. Mahal na mahal kita sa pagpapala ng puoy sumaiyo tuwing na. Oh. Naman ako kung Katawa, ano pa? Ay, thank you so much, Nanay. Ikaw na po ang winner. Namatagis ako. Next week po, pakikuha na lang ng iyong premyo dito sa Social Action Center. Magdala po kayo ng birth certificate, ng RT-PCR test result, at saka ng antigen test result. Salamat, Nonoy. For sure, happy naman si Nanay Teresita. Kung saan man siya ngayon. And salamat din, Nanay. Actually, pwede din ang sulat na ito ay para sa iyo, di ba? Sulat ni Jose at ni Francisco. Salamat kay Ma'am Marwinda para sa akon mother. Salamat gid sa pagpadako sa amon nga magulutod. Siling niya gusto pa niya mabuhi sang malawig para makita niya ang amon tagsak kakadalagan nga mag-aabot sa amon pagpangabuhi. Gani sa amon Iloy, malayo man kami subong sa imo, pero gapregid kami nga magalawig kid ang kabuhi mo tungod sang amon man pagpalangga sa imo. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. Salamat, Ma'am Marwinda. Okay, kung ma-join ka, Ma'am, sa ating pampangsakinginan, pak-comment na lang sa imong lucky number. Salamat, Ma'am Mar. Kag Happy Mother's Day sa imo kag kay nanay ni Ma. Nag-send ko pic sa message mga DJ. Wala na kami gabaton, Ma'am. Thank you so much, Dorothy. At nantawan ka rin. Sige. Kay Wendy, pinapangko is like karga. Pinapangko, ginapapungko. No karga ko, no karga. Lagyan mo kasi ng period ba? Di ako marunong magbasa pag dire-diretsong Tagalog eh.
Anyway, sobrang ganda po nung tula as expected from nanay. Oo. Actually, ang dami Ang nagsunod. lalim ng ano. Oo, ang dami nagsunod sa ano Nahugot ko, eh. sa panamduman ko. Both masubok kag happy. Anyway, karon ng imo ano may opinion. Anyway, ari pa may isa pagit ka message ma. Salamat sa wala untat nga pagsuporta, pagpalangga, paggiya kag pag-asikaso. Ikaw Padalang. kag si Papa ang si Papa ko. Ikaw kag si Papa ang pinaka-inspirasyon ko kung nga nagatinguha ko nga maabot ang akon mga handom. Kagma, isa sa mga handom ko ang masaksihan mo ang ako na matamat nga pag-abot sa akong tanan nga mga handom. Gusto ko ipakita kag ipabatyag ang baylo ko sa tanan nga sacrifices mo sa akon kag sa amon mga nga magululutod. Kay dako gid pasalamat ko nga napadako nyo kami sang maayo, responsable kag may respeto. Advance Happy Mother's Day, Ma, and to all mothers out there. Good evening. Grabe. Number 8 from Wendy. Alright, Binobo. thank you so much, Wendy Binobo. Binobo. Number 8? Number 8. Tama. Number 8 daw, kay Kwan man eh. Nagliga daw, yaging pili ni. Issue ka. Pinapang ko is like karga. Wow, It's salamat like sa karga. pagbasa. Si Ma'am Marwinda, number 20 ko na iya. Oo. Salamat, Ma'am Mar. Good eve to both of you. Gusto ko lang ihambal sa akon mommy nga si Mrs. Mary Jane Albay. Thank you ma sa tanan nga sakripisyo mo para sa amon. Kag labi na gid sa akon. Salamat simo pag-intindi kag pagpalangga. You know naman kung ano ka namon kapalangga. Ikaw ang Wonder Woman sa amon kabuhi. You do all things para sa amon. Kag as your second daughter, mas nasaksihan ko tanan nga pagpisan mo kag pag-antos, pagpalangga tagid ka ma, kag don't worry, wala ka pa manug-abot nga po. Nagpangano So na ha. relax ka lang, enjoy and just wait till I come home and bring your favorite. From Ronaline Lara Albay. Wow, Ronaldine, may Oo. numbers ha? Wala siya number. Ah. Karami man sa message niya. Oh, you're so nice naman talaga. Okay, Ari, magipadala si Dorothy Joy Bilyoso Danieles nga picture. Tapos may message man. Ako lang ma-message sa akon, Mami, is Happy Mother's Day, Mami. Thank you for everything. Never nyo kami ging sukuan. Kag permi mo kami napahappy. Always nyo kami na understand and natagan chance. You're always there to support us. I hope maghahaba pa inyo life ni Daddy para makita mo kami ni Ate nga maging successful and maka-travel ta around the world. Promise namon, mabawi kami magdako ni Ate sinyo ni Daddy. We love you so much, Mommy. Ay. Ang dagid yun, no? Wala na ginakayo sa aton nga mga nanay. Ang pagbalik sang ilang mga sakripisyo. But as children, bala naton, nakita naton, nasaksihan naton ang mga pagsakripisyo na. That's why, para panamduman mo, they really deserve to be paid back. Because, you know, they deserve all the love the world has to give. Yeah. Diba? Oh, I love you, Ma! Okay. Alright, thank you so much, no, sa nagapadala sa ato sa pictures kag sa mga tula. Kag sa iban pa, no, nga wala pa kapadala, pwede paghihapon mga langga. Kag kuha ini nga chance, no, nga makapaabot sa inyong mensahe sa inyong mga nanay at the same time makadaog pa sa mga papremyo, no, diri sa aton nga pagpangalaga. Meron pa dyan. No, may tula kagaina si ano, diba? Oo. Hindi ko na makita yung message. Dali lang sa mga kalag natin nga nag-text ha. Dahil again. Pwede man ka makatawag, no? Pwede mo katawag. Mayong gabi sa kay Alagad Isidra Ugbakbasan. O dang, ano yung mensahe kay mama mo dang? Salamat gid sa pagtutok sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi ha. Ang iban pa, Hindi ko na makita. Wait lang. Marami itong tula eh. Hindi na to. Okay. Thank you so much sa mga nagkapadala. Dali lang. Di na to. Wait lang.
Maayong gabi, DJ Yummy and DJ Pretty. Ang mahambalang sakon nga mama. Thank you sa pagpalangga. Kag suporta kag kay nanay. Salamat nanay sa tanan nga pagpasensya. I love you from Christian, number 13. Ay, may number 13 na Christian. Si Ronaldin, ano gani siya? Uh, Sige na number. wala. O, are. Salamat by Fabi. Ikaw ang ginasaligan, biskan ginapaugtas hasta mahapunan. Basta di magkabalaka. Palangga ka namon, ka ikaw ang pinakagwapa nga mama. Ay. Sa noon? Imo sakripisyo, mabayluhan gid na sa ulihi sang kasadya. Oo, madugay, pero kaya nato ni ma. Fighting! Oo, di kami permi gahala nga palangga ka namon, pero mahala ko lang ari kami nga puya ninyo ni Papa hasta sa inyo katigulangon. So ma, salamat sa tanan nga kasadya kag pag-antos. Ikaw ang pinakamanami nga mama nga nahatag sa Dios. Love you so much. Alright. Wait, may nagpadalaman nga picture sa aton, si Jose. Pero wala diri sa comment section. Basta nakakuan ini, Alaga G. Wow! Grabe, nakatutok Jose. talaga. From Manila. Saan kayo sa Manila na? Thank you so much, Jose! At saka kay Francisco. Magandang gabi sa inyo dyan. Kasama si ang dakilang nanay. Nanay Annalyn, salamat. Love na love kayo ng nanay po. Pa-flash namin ito dito sa aming programa ngayon, ha? Salamat talaga ng marami sa nagpapadala sa smile. Nagpapadala sa atin ngayon. 14 na lang daw kay Texter 2751. 14 na lang daw iya nga lucky number. Sino? 14. Si Texter, ano to? Nabasa Sino? ko na, di ba? Si Christian. Tama, si Christian. Christian is 14 na lang daw. 14. Okay, kamsahamnida. Sino pa? Si Andeng, daw may ginpadala kagaina nga message kay mama niya man. Wala ko nabasa na natin pero wala siya nagatag number. Okay. Si Christine Joy Ruga, ma, salamat sa tanan sa pagpalangga kag pag-intinde. Permi sa amon bisan kis aga paugtas kami. Keep safe always, mama. Palangga kagid namon mo. It's me, Bingkay. Kamusta ka mo? My number is number 6. Salamat, Bingkay. Grabe man nga greetings si Bingkay kay mama niya, Lorne, no? Okay, number 6. Damo pa numbers mo lang ga. Diyan, why dyan? Widen. Thank you so much sa mga nagapalabot sa ilang mga mensahe. Balan man natin nga espesyal para sa aton nga tanan naton nga mga Iloy. I mean, who wouldn't feel, diba? Kung kaisa may mga times lang nga hindi naton sila makasugot, may mga times nga hindi kita parehas ang ideya sa aton nga nanay, hindi kita parehas ang gusto sa aton nanay, pero at the end of every day, mas nagapangibabaw sa gihapon ang pagpalangga nila para sa aton. Kag syempre naton man para sa ila. And actually dapat hindi lang naton paglantawon ang every May 9 as Mother's Day, but every day we should make our mothers feel nga they are worthy to be loved. Especially kung dako ka na bala, you have so many realizations. Ako usually pag may times nga na-appreciate ko si mama, na panumdum ko, amo ning mga nanay, there will come a time nga base wala na sang mabilin nga mga kabataan nila sa ilang loyo because mag-ano man sila, magkuan sang ila kaugalingon nga pamilya, and mo nakasubo para sa ila, no, nga magpakabuhi na lang. Pero sanggin pamangkod ko si mama kung handa siya sa ako na lang dabi ang wala pamilya. Kung handa siya sinambal niya, tanan ko nung nga nanay, mina ang gina-expect, no? And bisan nambal niya mabudlay nga
kag masubo syempre. Kag di ba kalabanan sa mga sa mga nag-eskwela subong maswerte pa nga upod nyo si mama kag si papa ninyo. Pero there will come a time like maubra na kita, mangita na kita sang aton nga tawag sa ni career, ma-establish na kita sang aton nga career. Mas pilion naton ang kay ara sagwa ang opportunity kag hindi naton permi kaupod ang aton nga Iloy. And all those times masubo na sila, hindi naton masyado maintindihan kung anong nabatsa kanila kung hindi naton sila loyo, hindi naton sila upol. That's why we should make every effort nga mapabatsyag sa aton yung mga nanay kung ano sila ka-importante sa aton. Diba? Oh, Hindi ka sigurado basta pagbugtang mo sa isang adlaw, wala na siya. Or mabudlay na para si iyan. Then, managani, hindi ka magkabuhi nga mag-regret ka sa ulihi if you do not make, especially nanay naton, nga ma-feel nga palangga naton siya. Hindi pagtangis. Hindi. Wala ko gutangis. Maho? Pati ma. Tagay siya mga baso ma. Hindi. Mana pero ang ginahambal ko no nga hindi na tayo nato paghulaton ang panahon nga ako nang tinion nga hindi na kita makilala sang aton mga Amerikanan, di ba? Pagbalik naton sa aton nga mapuloy-an, mamambal si nanay mo. Sino ka? Di ba? Sino ka gani? Or basi mambal matingala ka lang, makibot ka na lang wala na siya, no? Hindi mo na siya mahuliran. Labi na subong nga mga panahon, di ba? Life is so uncertain, gid. Yes. Kay wala kita kabalo. Bangod man sa dako paging pangangkat sang COVID-19. That is why pabatsyag tigid sa ila adlaw-adlaw no aton nga pagpalangga sa ila. Nagani ko kaisa no bisan balaan ko na matawag inalapit 15 at least nagatingwa man kita kung kaisa no maka istorya atawag sinigan sa messenger mga video call Video call. Oo, video call. di ba kay kay high tech naman ay may cooler kita hello Hello. Hello, mayong gabi. mayong gabi Mayong gabi. Hello? Hello po, mayong gabi. Hello yes din po, Mang May gabi gabi po. din po. Narinig mo po kami? Hello po? Si Jonah. Hello po? Hello. Naririnig mo po kami, ma'am? Yes po, sir. Naririnig po kita. Ay, salamat po, ma'am, sa iyong pagtawag dito sa aming programa ngayon. Kamusta po, ma'am? Okay lang naman po ako. Hinihintay ko nga po sana na mayroong mauna sa akin na tumawag. Kaso wala naman. So, tumawag na lang po ako. Ay, mabuti po iyon. Kasi wala po talagang tumatawag pa. Puro kasi nasa text tsaka picture, ganon. Kamusta po kayo? Sino po sila? Ako ni Ma'am si Jonah diri sa Gua. Sino po si Hindi po namin kilala Hindi po po namin kilala si si Jonah sa Jonah. Gwa po. Si Jonah lang po sa sulod yung kilala po namin. Natuto na rin po kasi ako mag-Tagalog kasi, Hindi, kasi Tagalog naman kasi lahat po, yung Tagalog. nababasa. Opo, Tagalog po tayo ngayon, ma'am. Yes po. Tagalog po. Hindi po pwede yung Bisaya po. Anana po, ma'am. Tagalog po tayo ngayon, ma'am. Hindi po pwede ang Bisaya po. Kasi may mga viewers tayo ng mga Tagalog tsaka nasa ibang lugar. So, hindi sila nakakaintindi kasi ng ng Bisaya ba? Po. Okay lang po ba mag-Tagalog po kayo? Okay lang po, ma'am? Ma'am, baka po napilitan ka po, ma'am. Ay, Ma'am Jonah! Kamusta? Ngayong gabi sa inyo. Mayong gabi man. Daw mas marami kang iba na magalaw, daw marami kang Tagalog. Kamusta, Ma'am Jo? Ano ang mensahe ni mo? Kung may pamangkot kita subong nga gabi, dala-dalatso na kita. Kung may ara ka sang mensahe subong para sa imong Eloy, sa imong nanay, anong luyag mo Bakit? ipalabot sa bakit? Ano yan at bakit Ano po? yan at bakit? Una sa tanan, mayong gabi. Sa tanan nga nagapamati ito sa inyong istasyon. Oo. Ang ikaduwa sa tanan, ma'am. Ma'am?
Nawala ka po, ma'am. Hello? Ma'am, hanapin mo po yung signal. Ma'am Jo? Kasi, Ay, ma'am, Renata, idol ka dito, nakasama ko, ma'am. Hello, ma'am Jo. Nakagina ko gipin. Hello. Sorry, Ma'am Jo. Pinag-sinabat siya mo lang. Sorry. Sige, ma'am, padayunin mo po, ma'am. Ano po yun, ma'am? What's your message? Ano ang iyong mensahe para sa iyong inay? Anong mensahe mo para sa imong Iloy ngaman? Para sa akon, ang mensahe Ay, di ba, lang para sa na... Joke lang, ma'am. Joke lang. Sige po, ma'am, proceed po. Para sa akon, ang mensahe lang nga matag sa akon, nga Iloy kag para man sa tanan-tanan nga nagapamati nga mga Iloy subong. Para sa akon, una sa intindi kag pagpalangga ang ginhatag sa akon, sa pagtatap, pag-atipag. May mga time na kita maaaring sa lawan doon, pero ang pagpagogid, pag madam, salamat, support ka sa pagpadako, sang maay. Budlaya signal, no? Kaayuan, labi sa tanan nga may kahadlok ka dyan. Madam, nga salamat kag advance happy Mother's Day. Thank you so much, Ma'am Jonah. Okay. Salamat gid sa imong mensahe and hopefully, hopefully mabatian na ni nanay. Sa din si nanay subong. Ato siya sa bukid, ma'am. Hindi siya kabati sa akon. Hindi siya Ato siya sa maayon. Sige lang, ipabati nga rin namon. Kami bahala. Idulong namon to, boss. Labot nito, ma'am, sa din sa nga barangay. Ha? Sa din sa nga barangay, ma'am. Barangay Gimbialan, maayon. Labot. Labot sa dito. Labot na sa dito. Don't worry, ma'am. Oo, Lapos, Iloilo na na. Okay, sige, thank you so much, Ma'am Jonah. May ara ka sang luyag tamyawon. Una, ginamya ko, diri akon mga upod. Si Ring-Ring, si Jeribel, di Nanay Doris, di Liam ni, si Abel, ni Vicente, si Nitimi, si Cora, si Ariel, si Noemi, sa pamilya Claveria, pamilya Pilayo, kay dira pa sa Iloilo kong naka-live si Hernan Claveria. Maayong gabi dira sa inyo tanan kay subong man diri sa akon mga upod nga mga HI nga naga-module. Wow. Hindi na yung module legend siya, ma'am, no? Oo, naga-module sila kami klase buwan. Hindi na yung module legend, ma'am. Ano, sir? Hindi na module legend. ML, mama, ML. Hindi iya. Alright, sige. Thank you so much, Ma'am Jonah. Salamat. Okay, ano nga radyo sa syudad sang Rojas ang numero 8 nga ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iban, 88.1 sa Der FM. Iya. Salamat yun, Ma'am Jonah. Thank you so much, Ma'am Jonah. Number, ano nga ito, liwa? Ano number? Wala mo sa Number. Ma'am Joy, text na rin mo number. Ilipat kami. Dua ka number, Ma'am Jonah. Nawili. May gabi kay Ma'am Candy Caldeo. Alright, sa mga langga naton nga wala pa makapadala sa ilang mga entries or makasabat sa aton nga istorya pamangkot of the night, pwede pa kamo kahabol. Kay for the meantime, mag-play kita anay sa mga ambahanon nga para sa gihapon sa aton mga pinalangga nga Iloy. Again, sa mga gusto mag-join sa special nga pahampang no nga magadaog sang cash prize para sa inyo or para kay nanay, kamo na magpaigo-igo sang cash or kamo na magdugang para at least no, makadugang-dugang sa inyong nag-surprise kay kung mas surprise kayo kay nanay. Sa mga nagatutok sa aton sa Facebook Live, paki-share sa aton nga live streaming and then comment sang inyong picture nung nakaupod si nanay nga nagatutok subong gabi sa aton nga programa nga Istoryanta. Or kung hindi ninyo ma-comment, pwede ninyo ma-send sa Kasak Facebook page or sa Capiz Archdiocese Sensak. Sa mga nagatutok naman sa aton sa radyo, pwede ka mo maka-join gihapon o maka-daog sa cash prize.
kung magsulat ka mo sang tula, ano, subong, kag ato basahon diri sa ato nga pagpangalagad, i-text lang ina sa 0907-621-6650. Para sa di naman gusto ya mag-join or hindi makasend sang picture or tula, pwede maka-join sa ating pampang sa kanginan, pinagi sa pagsabat sa ating storya, pamangkot of the night nga. Kung may mensahe ka subong para sa imo nga Eloy, ano ina kag ngaman. I-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating nga hotline number 0907-621-6650. Alright, alas 8:40 mga langga sa aton nga pagbalik. Ang iba pa nga mga mensahe and of course, ang aton nga pahampang sa kahanginan. Bye-bye! Bye-bye na nila. See you in a bit mga langga. Okay! I love to sit on mama's knees when I was just a child. There I learned so many things that carried me through life. She told me about Jesus and how he died for me. She taught me many scriptures I still quote from memory. When I climbed down to run and play, as children always do, she got down on those same knees and prayed till she prayed through. When she bows before the throne, holy angels spread their wings when mama prays. She knows how to pray.
The most music in the evening. Most music. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay. O inay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Pa rin, the best pa rin. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon,
kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sang dumo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Jason Derulo. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love? Not war. Oh, can we just make love? Not war. Oh, I solved my problems with a check. Now I'm paying for it. You wanted nothing, nothing but love. I can't lie, I'm a mess. I'm too jealous, yes. It's so hard to trust you when I don't trust myself. I know my... Alright, balik na rin mga nagmakalagad sa aton nga pagpangalagan sa istoryahan ta. Sige po with DJ Yummy And DJ Pretty. Kamusta na ka mo? May napa-ball pa blahaw? Actually, damo pa. Kay Rica May, Maria Rica May Pablo. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. Shout out to all momshies all over the world. Wow. Keep safe and God bless. Okay, mama mo niyo pag-shout out. Sino yung mga momshies na blahaw? Okay. Number 3 lang, ang bal ni Dorothy Joy Bilyoso Danieles. Number 3 lang ako mga DJ. Thank you po. Ako lang ma-message sa akong mami is Happy Mother's Day, Mami. Thank you for everything. Never give kami kisuko. Never nyo kami king sukuan kag permi mo kami napahappy. Always nyo kami na understand and natagan chance. You're always there to support us. I hope nga mahaba pa inyo nga life ni Daddy para makita mo kami ni ate nga maging successful and maka-travel ta around the world. Promise namon mabawi kami magdako ni ate sinyo ni Daddy. We love you so much, Mami. Salamat. Okay, si Ma'am Dorothy nagsabat man. Pwede siya Number ka-join 3 ako. daw. Number 3. Dorothy. Hello, DJ Yummy and DJ Pretty. Maayong gabi. Gusto ko lang ini-share nga message para sa akon mama nga gwapa. Kagway untat nga nagapalangga sa akon sa amon nga magululuton. Mama, 4 ka letra apang grabe maghigugma. Mapinalanggaon na maalwan pa. Wow. Paalwan pa. Nabaligya lang si mama. Gani dako gid akon nga pagpasalamat sa Ginoo kay ikaw akon mama. Salamat sa imo mama sa tanan nga pagsakripisyo kag pagpadako sa akon sa amon bisan ano ka budlay para sa imo magpatako sang pulo ka mga kabataan. Wow. Mama, para sa akon ikaw ang pinaka the best of the best. Nga mama diri sa kalibutan, tani magaan ka pa ni God sa malawig nga kabuhi para ma-spoil ta ka. Sa pinakaadlaw gusto ko gid ibalik tanan nga mga pagpangabudlay para lang mahatag sa ako ng mga needs kag wants ko. I love you mama. From Isidra og Bakbasan. Wow, sana all. O pakibutang lang dalaga ginsang duwa ka mga
kaalagad nato no nga padala sa ilang nga photos sa aton nga photo contest sa aton nga special pahampang sa kahanginan for tonight. And yeah, nga pwede na. Magabaton ka ron, no? Depende sa mapilian sa aton nga judge. Of course, ang aton nga finance staff, mga kaalagan. Okay, ari pa, damo ko sabat. Sige. Ay, hambal ko na ni Ma'am Jana mo to gani. Ano lang available. Si Ma'am Ronaldine kagay na. Wala sa ka-reply pa. Oo, wala pa. Okay. Ari pa gido. Bago nga listener. Tinaga mo nga ginahalungan ko. Wow. Mama ko, ang dako nga ginapabugal nga may ara ako. Ang tao nga wala sang kabaylo sa tagipusuon ko. Napatay ang cellphone. Sorry po. Wow, ara na, naka-flash na, no, ang kalagad naton nga nagatutok sa bunga gabi. Salamat, kids. Ay, diba? Bongga. Thank you so much. Napaka-sweet naman. Oh! Gapas ang inalantaw to din ako. Sige. Anyway, mama ko, ang dako ang ginapabugal nga may ara ako. Ang tao nga wala sang kabaylo sa tagipusuon ko. Ikaw ang pinakadako nga inspirasyon ko nga baka kagid sa gusto. Luyag ko nga makita mo kung paano ko magbaylo sa tanan nga kabudlay kag sakripisyo mo. Luyag ko ipabatyag ang dako nga pagpasalamat kag pagpalangga ko pinaagi sa pag-abot sang kandom nga ginahulat-hulat mo. Ging padako mo kami sang maayo kag responsable nga tawo. Ini ang bagay nga ginadala ko bisan di na ko magkato kag pagrespeto sa isig ka tawo. Ina ang mga tinaga nga ginahalungan ko. From texter Jenny. Alright, Diba? salamat kay Madam Jenny. So sa dira sa aton nga text line. May duwa ka mga kalagad natin na nagpadala sila nga tula. Alright, ma-raffle ta danay. Na magabunot ta sang 5 ka mga lucky winners for tonight. Alagad Maria Jean. Siya pa makadto dali. Pabulig danay. Pabulig anay. Samtang gina-judge pa no sa aton nga finance team ang lucky winner naton para sa picture, para sa photo kag sa aton man nga tula para kay nanay. Okay. Mayong gabi kay Mama Ming, Tita Carmen Uwego. Happy Mother's Day. Tita Ming. Mama Ming, Tita Ming. Mama Ming, salamat gid no sa padayon nga pagsuporta ug pagpalaga diri sa amon. Ang mga bag-ubong nga mga anak. Alagad Jean. Alagad Maria Jean. Alagad Jean. Kung wala, ikaw nagito yan. Sa. Okay. Paki-spin. Pakilibot-libot sa aton nga roulette. Alright. Oh my God. COVID. First libot mga langga. Tantananan. Lantaw ha. Okay. First libot. Go. Tantananan. Up. 11, be? Oy, may 11 si Ma'am Jonah. Ano na? Si Ma'am Jonah. Number 11? 11. Congratulations! Sir, tigil pa rin si Ma'am Jonah. Kay Karami Plus naman na. Next! May be dapat. Okay, Next anyway. number. Next. Tan-tan-tan. 10? 10? No, wala number number 10. Number 10. Oy. Okay, next. Next. Ta-ta-dan. Number 3. Oy, si Ma'am Dorothy. Ma'am Dorothy. Ay, grabe. Next. Number... Ha? 1. Number 1. Number 1. Wala. Wala. Isa na lang? O si Bingkay, si Jmar, 6 ko, number 6. Ano next? 9. 9? What number 9. Wala na. Tapos na. 11, 10, 3, 1, kag 9. So, 11 kay Ma'am Jonah. Number 10, wala. Number 3, si Ma'am Dorothy. Si Ma'am Dorothy. Number 1, wala. Number 9. Number 9, may number 9. Wala. Wala. May nagpili. Di ba?
Hindi pinili. Kaya kung puno yun siguradong 5 may madagaan. Pero, aring surprise, kung ano yung madagaan, Jean, take it away. Ara, i-flash natin sa screen mga kaalagad. Tan-tananan! Tan-tananan! Tanananan! Tanan! Be? Up? Ara na? Alright, congratulations! Ano naman madugay diri sa amo niyo? Okay, ang number 1 is 150 pesos nga load pero wala may nagpili sa number 1. Next, antong next ganing nga napilian? Number 10. Number 11. Number 11. Si Ma'am Jonah, ang iya madagaan is 20 pesos nga load. Ay, pwede na. May 20 ka ma'am nga load. Next, number 10. Number 10, wala man nagpili nga number 50 pesos nga load. Mas dako. Next, number 3, si Ma'am Dorothy. Si Ma'am Dorothy, be? Thank you. Ay, ma'am, thank you lang gid siya. Kung number 4, tani, grocery. Grabe. Isa na lang kalintang, ma'am. Hi. Next, number 1. Number 9. Amo to 150 pesos nga load. Kag number 9. Thank you. Number 9, thank you. 20 pesos nga load kag thank you ang nakuha sa bunga gabi. Anyway, congratulations sa gihapon kag better luck next time sa mga wala may nadagan. Ano, pinangat si Manso. Bugid siya. Hala ko! Sinyales na ba ito? Anyway, congratulations and based sa results ng aton nga finance team, ang sa picture, paki-flash alagad Jean sa aton nga nagdaog. Abe, nagtaon ta? Ang isa nga gipili sang finance team. Ara na? Ang isa nga gipili. Di ba duwa lang sila nagdadala pero ang isa dira ang gipili sang finance. Abe, nagtaon ta kung sino ang gipili? Sino ba lang mangin madalagon sa buong gabi? Tama lang mga last Jess. Congratulations sa kay sa Kanday. Wala pa. Para sa tula ana alagad may. Sa tula. Ay, congratulations! Sa kay si Jose? Yeah. Ay, Jose? Hindi. Si Francisco? Ay, Francisco kag si Nanay Annalyn de los Reyes Julian. Naka-laptop gid siya. No? Gani. Iba. Ibang effort. Basta may patrompa pag drama. And sa aton nga tula para kay Nanay, congratulations sa kay Jenny! Wow! Congratulations! Kay Jenny, kag kay Nanay Annalyn de Reyes Julian, pwede makuha inyo nga prize diri sa aton or pwede man namang padala sa inyo no because man sa pandemic. I-message lang kami after sini nga program or aton nga Facebook page. Salamat gid. Sa tanan-tanan nga mananay out there, advance happy Mother's Day sa inyo. Sa of course pinalanggap ko nga Iloy sang kaluoy, kinabuhi kag kalipay. Mama Emily Casabon de la Rosa. Happy Mother's Day. And of course, Happy Mother's Day sa akong pinalangga nga inay, Mama Delia Laet Dorias. Si Mama Dela. Si Mama Dela. Kay Mama Chona. Kay Mama Chona. Balbos. Sa sino pa da, mga mama, tanang yung mga mama. Tanan nga mama. Kay Tita Marlo. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nang Arlene. Tita Marlo, ma-sponsor ikaw ko sa pamahaw diri. Salamat kid sa tanan nga mananay. Of course, kay Nini.
Kila Arroyo. Happy Mother's Day. Guys, sa tanan ng auntie, kakilala yung mata-abyanan naman. Happy Mother's Day. Sa akon nga mga kauturay. Himata kag kabyanan. Happy Mother's Day kay Love Love. Aring Kay bata mo Nika. nga dungol-dungol. Oo, kay Ayaw Nika, na namin Ate ito. Mona. Gusto namin umuwi siya dyan sa Manila. Kunin mo na siya dito. Happy Mother's Day sa tanan nga nanay. At sa tanan nga nagtindog o nagatindog pa namin nga nagatindog nga nanay sa mga kabataan nga ginahanglan sa pagpalangga kapag tatap. Happy Mother's Day. Okay. Salamat, kids. Sa tanan tayo upod sa aton nga gabi. Sa mga wala pa nagdaog, next time sa gyapon aton nga programa no sa Martes kag Webes sang gabi. Wala gid siya pa diri sa aton nga pagpangalagad sa tanan nga upod sa aton madamo gid nga salamat. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminensus F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing social action director Reverend Father Mark Flor, aton program manager Father Francisco Salda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagaton partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos, alagad Ian Dapulaza, kagalagad Roy C. James Legaspi. Hey Mama Ming, thanks to you both. Happy Mother's Day to your mamas too. Si Jose po yan, no? Sabi ko sa iyo. Thank you, keep Si safe. Jose pala Nag-enjoy yun. gid kami sa kon mami. Oh, thank you so much. Kay Ma'am Dorothy. Joy. Thank you. Next time, ma'am, no? Basi kamo naman maswerte ni mami. Salamat, happy Mother's Day kay mami mo. Ay sa tanan nga mga nanay. Kanyo ha, tini ang DJ. Nga mainit ba sila pa kagkapi? DJ Yami. Gini naman ang DJ nga kasi nga nagising yung gabi. Ano na, sige. This has been DJ Pretty. Nga nagasila yung importante ko gamay ka o kondak ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Basta yung pagtuhan to kids sa makako. Mayong gabi kag. God bless, Pilipinas! Bye-bye! Ciao, ciao! Love you! Good night! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta!